umunsi ngo igikere cyapinze n'igisiga. Igikere kibwira igisiga ati aho unca hejuru wigira muri gitangaza ati hajuze yuko ndabishatse wonsiga wewe. Yumvira igikere nawe kibwira igisiga ngo cyo gisiga. Nono impare zimaze kuba nyinshi igisiga kiravuga kiti kameme turondera abantu bumviriza impare zacu. Hanyuma noneho ukuri kuja habona kuja kwimbwa ikishumurizo muziko nivuga ngo burakete uhereka abagabo. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero ngo birapinga biravuga biti umuryango w'ibisiga n'uw'ibikere tubonana twagize impare. Igikere kiti wavuze ngo ikati jewe navuze ko igisiga no gisiga. Ibisiga bitwengera rimwe bitariko nako sinzi bisoze byatewe no muryango yewe mwebwe mwose mwodusiga ati ndamusiga. Hanyuma rero batireka naco dushinga umunsi tuvuga aho mutangurira naho musiganirwa. Noneho rero turabusiga uwundi. Ibisiga urumva nta igisiga nta n'imyimezo cyari gikeneye cyabati igikere nawe. Mugabo rero ibikere beyagenda bitebagabo. Hajya rero hari ubwenge bwinshi uhacana bukeya. Ejo tushobora kumaramara reka dufatane mu nda turabe ingene aya mahiganwa tuyatsinda. Bukeye ngo bigenda mwijoro biravuga ati ibikere byose ibiri mu mwonga n'ibiri ku musozi mwegere hano. Noneho cya kindi cyaharira na cya gisiga kija ku murongo wa depart ariko kirara kirapanga ibindi bikere byose ibijyango byacu mpaka icyanyuma kigeze kuri arive hariya. Biravuga ati rero igisiga n'icyavumbuka kikakubaza aho ugeze ati kiri imbere yacu aricyo cyitaba. Nabyo bitonze gushika hariya. Igisiga kirahaguruka urabona bimwe bagira bamwe bahagarikira ba atlete bati après marque nibavuga avant marque prêt go. Igisiga kirakubita kiragenda kigeze nk'ari imbere kiti rukere ugeze he ko jewe ngirashike ikiri imbere kiri hariya ati reka kwipambaza ndakubona aho ugeze je ndi imbere yawe. Igisiga kirakovya kirimo gushika ati rukere ati reka narakubwiye we ntiwonsiga kumbe hitavye ikindi nta gikere nakimo cigeze kivaho kiri. Imana ishimwe cyane. Noneho kirimo gushika igisiga kirabaza ati we rukere ati nashitse kera niho ndi. Urabyumva abantu benshi rero ibyo kuja mu ijuru bipanze nka rukere. Akanwa kabo niyo kari akarimi kabo karirimba ijuru ariko mu bisanzwe ubuzima bwabo buracari hahari. Benshi niko bameze baracari mu nzu z'abapfumu baracari kwicisha indasago abandi bari mu nama z'ikibi abandi bari kuri gate iminyota Imana tabarere cyane abandi bari gutega imitego mugabo ariko bavuga ko bari hehe ngo mwijuru ngo bariko bajayo gute